Salam tout le monde, j'espère que vous allez bien. اليوم رجعتكم بواحد القصة اللي غادي نقراوها ensemble وكيف ما القصة دي دازت غادي نشرحوها بشوية بشوية باش نفهموها مزيان ونخرجوا بأن ماكسيموم دو فوكابيلار ولا رصيد لغوي يكون مزيان. القصة ديال اليوم هي عبارة عن بون ديسيني. شنو هي بون ديسيني؟ هي واحد القصة اللي كتكون على شكل رسومات و لي بارول ديالها اولا الكتابه اللي فيها كتكون خارجه زعما من الافكار ديال لي بيرسوناج ولا الاشخاص ديال هاد لا بون ديسيني. الا كنتم مستعدين نبداو على بركه الله. هاد لا بون ديسيني العنوان ديالها هو توب 1. Une petite fille et sa maman habitent une pauvre maison dans une petite ville. Elle ne mange que de la soupe. Elle ne mange jamais de la viande, ni de fromage, ni de fruits. Quand la maman et sa fille ont faim, elles prennent leur marmite. Elles la mettent sur le feu. دابا غادي ندوزو للشرح ديال هاد لا بروميير باج اولا الصفحه الاولى. une petite fille. petite هي صغيره. fille هي بنت. دونك بنت صغيره et sa maman و ماماها habite كيسكنوا une pauvre هي فقيرة maison يعني واحد الدار فقير زعما بسيطة. dans هي في une petite ville. petite قلنا هي صغيرة. ville هي مدينة يعني كيسكنوا واحد الدار بسيطة في مدينة صغيرة. elle ne mange que de la soupe. elle ne mange هي ما كياكلو que de la soupe غير لا soupe. elle mange هي كياكلو مي كنزيدو ن بيناتهم كتعني انهم ما كياكلوش غير لا سوب. elle ne mange jamais de viande. قلنا elle ne mange ما كياكلوش jamais هي ابدا de viande. la viande هي اللحم دونك ما كياكلوش ابدا اللحم ni de fromage ولا الفرomage ni de fruits ولا الفواكه. quand la maman et sa fille quand هي ملي la maman الأم et sa fille وبنتها ont faim. ملي كيكون فيهم الجوع. faim هي الجوع. دونك la maman الأم وبنتها ملي كيكون فيهم الجوع elles prennent هي كياخدو leur marmite القميلة ديالهم. elles la mettent sur le feu. elles la mettent هي كيحطوها sur le feu. le feu sur هي فوق. le feu هي العافية أولا النار دونك يحطوها فوق العافية. top 1 fais la soupe. d'accord. et la petite marmite commence à bouillir. maman j'ai faim. ah maman ma fille. top 1 arrête. غادي نشرحو هاد لا دوزيام باج اولا الصفحه الثانيه. top 1 fais la soupe. fais هي ديري لا سوب. top 1 ديري لا سوب. d'accord هي واخا او حاضر. et la petite marmite et هي اولا او بدرجه. la petite marmite petite هي صغيره. marmite هي جميله دونك والجميله الصغيره commence هي تبدا ابويغ كتطبخ. والجميله الصغيره كتبدا تطبخ كتقول لها ديري لا سوب كتقول لها واخا وكتبدا تطبخ. ماما جي فان هي فيها الجوع. ان مومون هي لحظه. ما في لحظه بنتي. ما في هي بنتي. توب 1 اريت دابا توب 1 وقفي ولا زقاي. la marmite s'arrête. la maman et sa fille se mettent à table. elles mangent la bonne soupe de top 1. elles sont très heureuses. un homme riche, très riche, habite près de la maison de la pauvre famille. sa maison est très belle. il a des tables, des chaises, des fauteuils, des tapis, etc. غادي نبداو نشرحو لا troisième page اولا الصفحه الثالثه. la marmite s'arrête. la marmite هي الجميله. s'arrête هي وقفات ولا زقات. la maman الأم et sa fille وبنتها se mettent à table.
se mettent à table يعني جلسوا في الطبلة. Elle mange la bonne soupe. Elle mange يعني كياكلوا. La bonne soupe يعني la soupe bonne soupe زعما البنينة ولا لذيذة de top 1 ديال top 1 اللي هي سميتها ديك الجميلة. Elles sont très heureuses. هما فرحانين بزاف. heureuse هي فرحانين، très هي بزاف، دونك فرحانين بزاف، وهم elles sont très heureuses وهما فرحانين بزاف. un homme riche. un homme هي راجل، riche هي لاباس عليه أو لا مرفح. un homme riche يعني واحد راجل لاباس عليه. très riche قلنا riche هي لاباس عليه، très riche هي لاباس عليه بزاف. habite ساكن، près هي حدا أو لا قريب. de la maison de la pauvre fille يعني ساكن قريب من لا ميزون من الدار ديال لا بوفر يعني فقيرة، فامي العائلة الفقيرة، ساكن حدا الدار ديال العائلة الفقيرة. sa maison est très belle. دارو دونك sa maison هي دارو est très belle. belle هي زوينة، très هي بزاف، est très belle هي زوينة بزاف، دارو زوينة بزاف. il a des tables عنده طوابل، des chaises كراسة، des fauteuils des tapis زرابي. mais cet homme n'est jamais content. ce matin il se promène dans la rue. top 1 fais la soupe. qu'est-ce qu'il entend؟ نشرحوا هاد la 4e page أو لا الصفحة الرابعة. mais cet homme mais هي ولكن، cet هي هاد، قلنا هي الراجل، n'est jamais content ما عمرو كيكون فرحان، هاد الراجل ما عمرو يكون فرحان. ce matin هي هاد الصباح. il se promène كيتسارى dans la rue في الزنقة، هاد الصباح كيتسارى في الزنقة. اشنو سمع؟ qu'est-ce qu'il entend هي اشنو سمع، qu'est-ce qu'il entend. top 1 fais la soupe. top 1 fais la soupe، fais هي ديري la soupe. bonjour madame, est-ce que vous pouvez me vendre votre marmite? non monsieur, je ne travaille pas, c'est top 1 qui travaille pour moi et ma petite fille. je vous donnerai beaucoup d'argent. non monsieur, je ne peux pas. je veux cette marmite, je veux cette marmite. et l'homme s'en va. نروحوا هاد لا 5e page أو لا الصفحة الخامسة. bonjour madame هي bonjour هي صباح الخير، madame سيدتي. est-ce que واش vous pouvez تقدري me vendre تبيعي ليا votre marmite الجميلة ديالك، واش تقدري تبيعي ليا الجميلة ديالك. non لا monsieur سيدي. je ne travaille pas أنا ما خداماش، travail هي خدمة، je ne travaille pas هي أنا ما خداماش. c'est top 1 qui travaille pour moi. donc راه top 1 اللي هي الجميلة اللي خدامة عليا pour moi هي خدامة عليا et ma petite fille وبنتي الصغيرة، زعما الجميلة هي اللي خدامة عليا وعلى بنتي الصغيرة. je vous donnerai غادي نعطيك، donnerai هي غادي نعطيك beaucoup d'argent، beaucoup هي بزاف، d'argent هي الفلوس، غادي نعطيك بزاف ديال الفلوس. non monsieur لا سيدي، je ne peux pas هي ما نقدرش. je veux cette marmite، je veux هي بغيت، cette هي هاد، marmite هي جميلة، بغيت هاد الجميلة، عاودها 2 المرات، بغيت هاد الجميلة، بغيت هاد الجميلة. et l'homme s'en va والراجل، et l'homme هي راجل، قلنا ايه هي و يعني ولا او
والراجل s'en va يمشى. Je veux cette marmite. Je vais attendre que la dame et sa fille sortent. J'entrerai par la fenêtre et je prendrai la marmite. Pendant ce temps, la maman et la petite fille ont mangé leur soupe. Qu'allons-nous faire, maman? Si tu veux, allons nous promener en ville. ندوزو للشرح ديال هاد لا 6e page ولا الصفحة السادسة. Je veux cette marmite. هادي ديجا شرحناها، كتعني بغيت، جو فو بغيت سيت هاد المارميت الجميلة، بغيت هاد الجميلة. جو في غادي attendre. دونك غادي attendre هي نتسنى، غادي نتسنى. que la dame et sa fille sortent. غادي نتسنى que la dame المرأة et sa fille وبنتها sortent يخرجوا. j'entrerai غادي ندخل par la fenêtre من الشرجم، fenêtre هي الشرجم، غادي ندخل من الشرجم et je prendrai la marmite. et قلنا هي ولا او بالدارجة. je prendrai غادي ناخد la marmite جميلة. دونك شنو قال غادي نتسنى حتى المرأة وبنتها يخرجوا وغادي ندخل من الشرجم وغادي ناخد الجميلة. pendant ce temps في نفس الوقت. pendant ce temps كتعني في نفس الوقت. la maman الأم et la petite fille والبنت الصغيرة ont mangé leur soupe. ont mangé كلاو leur soupe la soupe ديالهم. qu'allons-nous faire maman؟ هي اشنو غادي نديرو؟ qu'allons-nous faire اش غادي نديرو maman؟ si tu veux إلا بغيتي. si tu veux كتعني إلا بغيتي. allons nous promener en ville. يلا نمشيو نتساراو في المدينة. c'est le moment. l'homme sort de chez lui. il regarde à gauche, il regarde à droite. il n'y a personne dans la rue. il saute par la fenêtre. il prend la marmite. il la cache sous son manteau. la 7e page ولا الصفحة السابعة. c'est le moment. c'est le moment كتعني هذه هي الوقيته. l'homme sort. l'homme الرجل sort خرج de chez lui من دارو. chez lui هي دارو. il regarde هي كيشوف أو شاف. à gauche هي على اليسار. il regarde شاف ولا كيشوف. à droite على اليمين. à gauche هي على اليسار. à droite هي على اليمين. il n'y a personne dans la rue. ما كاين حتى شي حد. il n'y a personne هي ما كاين حتى شي حد. dans la rue في الزنقة. il saute هي نقز. sauter هي نقز. par la fenêtre من الشرجم. دونك نقز من الشرجم. il prend يخدا la marmite الجميلة. خدا الجميلة. il la cache هي تخبى. il la cache خباها sous son manteau. sous هي تحت son manteau. خباها تحت المانتو ديالو. il rentre vite chez lui. il va dans la cuisine. il allume le feu. top 1 fait la soupe et la petite marmite commence à bouillir. quelle odeur! ah je vais bien manger. دابا غادي نشرحو لا 8e page ولا الصفحة الثامنة. il rentre vite chez lui. il rentre يرجع vite دغيا chez lui لدارو. دونك رجع دغيا لدارو. il va dans la cuisine. مشى لا cuisine مشى للكوزينة. il allume le feu. il allume هي شعل. allume هي شعل. le feu هي العافية. top 1 fait la soupe. top 1 ديري لا سوب. فيه هي ديري لا سوب. et la petite marmite والجميلة الصغيرة commence à bouillir. يعني بدات كتطبخ. commence هي بدات. bouillir هي كتطبخ. quelle odeur! زعما اش من ريحة. زعما كنقولوا quelle odeur زعما شي حاجة اللي كتكون زوينة. هنا مثلا شم واحد ريحة زوينة كتقول quelle odeur. c'est une expression. quelle odeur. ah je vais bien manger.
je vais غادي bien manger manger هي ناكل bien هي مزيان غادي ناكل مزيان. La petite marmite, bou, bou, bou. Mais comment la faire arrêter? L'homme a oublié. Top 1, top 1. La petite marmite يعني الجميلة الصغيرة بو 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 هي واحد une autre manière واحد يعني بحال كلمة أخرى باش يقول زقاي كنقولوا مثلا لو بو د لا غوت هي مثلا راس الشارع او النهايه ديال الشارع يعني واحد الكلمه كتعني النهايه. مي كومون مي كيفاش كومون هي كيفاش مي هي ولكن كيفاش لا فير اريتي ولكن كيفاش غادي نوقفها كيفاش غادي نوقفها ولا كيفاش غادي ندير نوقفها. لوم راجل a oublié نسى يعني راجل نسى. Très vite la soupe commence à déborder. Elle coule sur la cuisinière. Maintenant elle coule par terre et la petite marmite continue à bouillir. L'homme prend la marmite et la met loin du feu mais la marmite continue à bouillir. دابا وصلنا ل 10e page اللي غادي نشرحو دابا الصفحة 10 هي اللي غادي نشرحوها دابا. très vite هي دغيا. la soupe commence à déborder. la soupe بدات commence هي بدات à déborder هي كتدفق و déborder en général هي شي حاجة اللي كتزيد على حدها شي حاجة اللي كتكون فايتة الحد كنقولوا عليها ديبورد. المهم هنايا هي الجميلة دونك الجميلة بدات كتدفق. elle coule sur la cuisinière بدات كتسيل كول هي كتسيل sur la cuisinière على la cuisinière هي على فين البوطة فين كنطيبو ماشي المهم على البوطة فين كنطيبو كتسمى كويزينيير دونك بدات كتسيل على لا كويزينيير. maintenant هي دابا elle coule par terre بدات كتسيل على الأرض et la petite marmite continue à bouillir et la petite marmite الكاملة الصغيرة continue باقة يعني continue شي حاجة كتكمل يعني باقة continue à bouillir باقة كتطبخ. l'homme prend la marmite. l'homme راجل prend خدا la marmite الجميلة راجل خدا الجميلة et la met loin du feu زعما وحطها et la met حطها loin هي بعيد du feu على العافية. مي ولكن لا مارميت الجميلة كونتينيو قلنا كونتينيو هي باقة ولا كتكمل أبويغ باقة كتطبخ واخا زعما حطها بعيد على العافية باقة كتطبخ. La soupe continue à couler. Elle passe sous la porte. J'ai trop de soupe. J'en ai assez. Je n'en veux plus. Il y a maintenant de la soupe dans l'escalier. L'homme court à droite, à gauche. Il a de la soupe jusqu'aux genoux. دابا غادي نوصلنا ل 11 باج او الصفحه 11 رقم 11 اللي غادي نشرحوها دابا. لا سوب كونتينيو ا كولي. لا سوب كونتينيو قلنا كونتينيو هي باقه ا كولي قلنا هي كتسيل دونك لا سوب باقه سايله. ال باس باس هي كدوز سو لا بورت سو قلنا هي تحت لا بورت هو الباب دازت من تحت الباب. جي ترو دو سوب عندي بزاف ديال لا سوب. جون اي اسي زعما بركة عليا. جو نون فو بلو ما بقيتش بغيت. جو نون فو بلو هي ما بقيتش بغيت. il y a maintenant de la soupe dans l'escalier. il y a maintenant دابا كاين ولا كاينه de la soupe dans l'escalier. de la soupe في دروج l'escalier هما الدروج. l'homme
court الرجل court هي كيجري à droite هي اليمين على اليمين à gauche هي على اليسار il a de la soupe عنده la soupe jusqu'au genou jusqu'au هي حتى genou ركابي donc واصله ليه la soupe حتى لركابيه au secours arrêtez la marmite arrêtez la marmite je donnerai de l'argent à celui qui arrête la marmite au secours دابا غادي ندوزو لاباج 12 اللي غادي نشرحو اللي قريناها دابا غادي نشرحوها au secours هي واحد يعني كلمه اللي تنستعملوها فاش كنكونوا محتاجين للمساعده يعني واحد كنقولوا au secours اللي طلب المساعده باش كنبغيو نطلبوا المساعده كنقولوا au secours arrêtez la marmite arrêtez هي وقفوا la marmite هي وقفوا الجميله je donnerai de l'argent je donnerai هي غادي نعطي de l'argent هي الفلوس دونك غادي نعطي الفلوس à celui لهداك كي arrêtera اللي غادي يوقف la marmite الجميله غادي نعطي الفلوس لهداك اللي غادي يوقف الجميله au secours دونك قلنا au secours هي لطلب المساعده. La petite marmite continue à bouillir. Qu'est-ce qui arrive? Il y a de la soupe partout. La maman et la petite fille reviennent chez elle. Maman, tu sens? C'est la soupe de top 1. Quoi? La petite marmite, الجميلة الصغيرة continue à bouillir. زعما باقا كتطبخ. Qu'est-ce qui arrive? أشنو واقع? Qu'est-ce qui arrive? يا أشنو واقع؟ Il y a de la soupe partout. كاينه la soupe في كاع الأماكن. La maman et la petite fille, الأم والبنت الصغيرة reviennent chez elle. reviennent زعما رجعوا chez elle زعما لدارهم. Maman, tu sens? Maman, tu sens هي واش كتشمي tu sens واش كتشمي. C'est la soupe de top 1. زعما هادي راها la soupe ديال top 1. Quoi? زعما شنو؟ Regarde, il y a de la soupe dans la rue. La maman et la petite fille courent vers leur maison. Elle voit l'homme riche à la fenêtre. Au secours, au secours. هذه la 14e page, la page 14. Regarde, شوف ولا شوفي هنايا شوفي حتى تهضر مع ماماها شوفي. Il y a de la soupe. كاينه la soupe dans la rue في الزنقة. La rue هي الزنقة. Il y a زعما كاينه de la soupe dans la rue زعما في الزنقة. La maman et la petite fille الأم والبنت الصغيرة courent كيجريو vers leur maison. vers هي نحو leur maison هي دارهم. بداو كيجريو في اتجاه ديال دارهم باش يمشيو لدارهم يشوفوا. Elle voit هما يشوفوا l'homme riche à la fenêtre. هما يشوفوا l'homme riche زعما الراجل غيش هي اللي لاباس عليه à la fenêtre في الشرجم موقف في الشرجم. au secours قلنا هي نداء لطلب المساعدة. Je suis noyée dans la soupe et la petite marmite continue à bouillir. L'homme riche voit la maman et la petite fille. Il prend la marmite, il la jette par la fenêtre. La petite marmite continue à bouillir. في la 15e page ولا صفحة رقم 15 غادي نشرحوها. Je suis noyée. Je suis noyée زعما راني غرقت. noyée هي غرقت والغرق غرقت dans la soupe في la soupe زعما راني غرقت في la soupe. Et la petite fille continue la petite marmite pardon والجميلة الصغيرة continue à bouillir باقا كتطبخ. l'homme riche الرجل اللي لاباس عليه voit chef la maman et la petite fille الأم والبنت الصغيرة. il prend la marmite خدا الجميلة il prend يخدا la marmite هي الجميلة. il la jette لاحها il la jette par la fenêtre من الشرجم fenêtre من الشرجم
par la fenêtre هي من الشرجم. Il la jette هي لاحها. Donc il la jette par la fenêtre هي لاحها من الشرجم. La petite marmite continue à bouillir. Donc القابلة الصغيرة باقا كتطبخ. Top 1. Arrête-toi et vite. Aussitôt la petite marmite s'arrête. Prenez votre marmite, prenez-la. Je ne veux plus voir cette soupe. Je ne veux jamais en manger. Et la 16e page, أولا صفحة رقم 16. Top 1. Arrête-toi et vite. Arrête-toi هي وقفي أو لازقي et vite وبالزربة. وقفي وبالزربة. Aussitôt la petite marmite s'arrête. زعما ديك الساعة القاملة الصغيرة وقفات. Aussitôt زعما ديك الساعة ديك اللحظة. La petite marmite القاملة الصغيرة s'arrête. وقفات أو لزقات. Prenez votre marmite. Prenez. خذوا votre marmite. القاملة ديالكم. Prenez-la. خذوها. Prenez. خذوها. Je ne veux plus ما بقيتش بغيت. Je ne veux plus هي ما بقيتش بغيت. voir هي نشوف cette soupe. هاد لا سوب. cette قلنا هي هاد. soupe يعني voir هي نشوف. Je ne veux plus ما بقيتش. voir هي نشوف. non je ne veux plus هي ما بقيتش بغيت. voir نشوف cette هاد لا سوب. ما بقيتش بغيت نشوف هاد لا سوب. je ne veux jamais en manger. Je ne veux jamais ما بغيتش أبدا ناكلها. en manger manger ناكلها. je ne veux jamais ما بغيتش أبدا ناكلها. vous n'avez pas honte. واش ما حشمتيش. honte هي حشمة. vous n'avez pas honte زعما واش ما حشمتيش. misérable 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 هي كلمة كتعني شي واحد كتقولها لشي واحد اللي بحال يدعو للشفقة. زعما ميزيرابل كتزعما تدعو للشفقة. دو فولي فولي هي تشفر. ما مارميت الجميلة ديالي. ما مارميت الجميلة ديالي. زعما ما حشمتيش انك تشفر الجميلة ديالي. laisse le maman laisse le زعما خليها ماما. il a été assez puni comme ça. il a été assez puni زعما راه خدا العقوبة ديالو. زعما هادشي اللي وقع ليه راه بحال راه كانت عقوبة ليه. زعما خدا العقوبة ديالو. la maman et la petite fille reviennent chez elle. زعما الأم والبنت الصغيرة رجعوا لدارهم. la petite marmite الكاملة الصغيرة a retrouvé sa place. a retrouvé هي لقات sa place بلاصتها. زعما رجعت لبلاصتها ولقات بلاصتها. un jour واحد نهار l'homme riche الراجل اللي لاباس عليه vient جا les voir يشوفهم. واحد نهار الراجل اللي لاباس عليه جاي يشوفهم. tenez زعما خذوا. voilà un cadeau. voilà ها هو un cadeau واحد الكادو ولا هدية. voilà un cadeau ها واحد الهدية. c'est de l'argent. هي عبارة عن فلوس. l'argent فلوس. gardez votre argent. gardez زعما خلي عندك هاد الفلوس. je n'en veux pas ما بغيتهمش. je n'en veux pas هي ما بغيتش. je vous en prie هي عافاك. prenez-le et pardonnez-moi. prenez-le خذوه et pardonnez-moi هي سمحوا لي. merci monsieur. merci يا شكرا monsieur سيدي. شكرا سيدي. la maman et la petite fille الأم والبنت الصغيرة ont acheté شراو une jolie هي زوينة. table زعما طابلة زوينة. des assiettes هي طباسل. et des chaises هما كراسة. دونك الأم والبنت الصغيرة شراو طابلة زوينة طباسل وكراسة. maintenant دابا tout le monde les connaît. tout le monde هي كلشي les connaît هي كيعرفهم. et leur soupe زعما لا سوب ديالهم est bonne بنينة أو لذيذة.
très bonne لذيذة بزاف. بون هي لذيذة، très هي بزاف، دونك لذيذة بزاف. beaucoup d'amis بزاف ديال الأصدقاء. beaucoup هي بزاف، d'amis هي أصدقاء، دونك بزاف ديال الأصدقاء viennent هي كيجيو en manger ياكلوها. هاد on كترجع على لا سوب، دونك كي بزاف ديال الأصدقاء كيجيو ياكلو هاد لا سوب. une seule personne، une seule هي واحد، une seule أولا وحدة، حيتاش une seule وحدة personne. une seule personne يعني en français c'est une seule personne، ولكن ترجمناها بالعربية كنقولوا شخص واحد، حيتاش personne en français c'est une personne c'est féminin، ولكن ترجمناها بالعربية كتعطينا شخص c'est masculin. donc شخص واحد ne vient jamais، ne vient ما كيجيش jamais أبدا. واش كيجي؟ fin هي النهاية. وصلنا للنهايه ديال هاد لا بوند ديسيني. كنتمنى انني كنت قريتها لكم وشرحتها لكم مزيان وتكونوا فهمتوها وقيدتوا كاع الكلمات اللي جديده عليكم واللي تحسوا بها قادره انها تنفعكم باش تعلموا اللغه الفرنسيه. المهم انا نخليكم هنايا وكنقول لكم ابيانتو ان شاء الله avec une nouvelle histoire.